kompaniji Italtex Intimo d.o.o. koja u Srbiji posluje od 2001. godine i čija je osnovna delatnost proizvodnja ženskih čarapa i intimnog donjeg rublja. Evo mene opet na ovom YouTube-u, izvinite što ne snimam, zahvalite se školi. Malo sam prehlađen pa sada mogu da snimam. Ovo snimam na WC šolji pa sada vidite kakav je ovo profesionalizam. Danas opet pokrećem novi serijal Stare železnice u srpskim gradovima. U poslednje vreme pričao sam samo o parnim lokomotivama iz inostranstva, pa sam odlučio da se malo vratim u otadžbinu. Članovi društva prijatelja železnice 2016. odlučila je da rekonstruiše i renovira parnu lokomotivu u Kikindi, koja je od 1983. simbol železnice Kikinde. Banatska kraljica, kako zovu kikinski železničari, napravljena je 1916. u Budimpešti. Napravljena je sa 470 konjskih snaga i mogla da dostigne 60 km na sat. 60 km na sat za parnu lokomotivu i nije nešto. Na ovom kanalu pričali smo o mnogo bržim parnim lokomotivama. Međutim, ovo je za mali grad poput Kikinde bilo savršeno. Još sredinom 19. veka Kikinda je dobila svoju prvu železnicu, koja ju je povezala sa Segedinom i Temišvarom. Kikinda je prvi grad koji je dobio železnicu na prostoru današnje Republike Srbije. I to čak 27 godina pre Beograda. Razlog je što je Kikinda tada bila deo moćne Austro-Ugarske monarhije. Kikinska železnica pretrpela je razne gubitke s obzirom da je bila izvan svih planova obnavljanja i povezivanja infrastrukture. 2016. godine Kikinska parna lokomotiva je rekonstruisana i uređena i danas izgleda ovako.